Assalamualaikum, welcome back my YouTube channel. Hari ini aku mau mukbang makan indomie rasa seblak jeletot. Toppingnya aku tambahin bakso kecil sama sayurannya. Terus cabenya aku iris-iris kecil. Mari makan. Bismillahirrahmanirrahim. Langsung aja ya. Aku cobain bakso kecilnya ya. Kalau untuk rasa indomie seblak jeletot ini dibanding dengan rasa mie geprek, kalau menurut ini lebih enak. Pedasnya gak terlalu nyengat, begitu pedasnya juga pas. Buat kalian yang belum subscribe dulu channel ini, like, terus komen. Pedasnya kerasa pedas.
Jangan lupa kalian tonton channel aku ya. Meskipun aku tuh awal pemula, tapi kalau kalian mendukung aku terus buat bikin channel mukbang tiap minggunya, aku yakin pasti akan berkembang.